Tais txaus. Ib nyuag ntiv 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 no kom sawv los. Koj ntshai kom raug koj pom ntau thib koj ces yog ntawd them tsis tau. Ntxim kaus ces, ntxim kaus raug koj as. Khoom haus lawm xiab ne. Kev me dai cais li, khawv tej txiv xwb los. No tag. Thab, koj tuaj nrog thiab? Koj ntshai, ces koj mus tawv mus no, tham rau coob lauj. Nyiam mas. Nyiam mas. Es koj puas nyiam no? Nyiam los mas. Os, koj kuj xob nyiam yog. Koj ntshai na, niam me aiv zoo nkaus cov nyuam cwj vib, tsis thaiv koj. Kuv ces nyiam cov me aiv no xwb. Koj txhob nyiam cov li kuv nyiam thiab mas. Koj ntag los mas, koj txhob nyiam cov zoo li yam kuv nyiam os. Koj ntag lauj. Hnub no yog kuv hnub lawm, koj txhob tham yog koj ntshai yom, nag hmo na kuv twb txiav ib khib taws pauv koj yam. Xij cov tsis qaum xwb. Yog ntag mas. Pov Laj Tooj, koj cov yuav peb lub tuaj txhua txhua peb yog? Tuaj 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 ces qhov siab noj ib lub ntej a. Txiav ces kiag lub zeb os. Pov Laj Tooj, ua cas tam sim muaj ib co plhaub nyob hauv no na? Pas tag kuv tuaj na, qhuav tshiab tej tsav kub ces kuv muaj ib lub noj kuv yuav plaub lub. Tsis muaj dab tsi paub ces. Qhov muag sib xub an tas lais lawm. Ua dub nciab no tuaj. Tsis muaj, koj plhus tua koj yug, pov ntseg los. Laib tsis xyov. Kuv lam peb xeem ntawd rab laj. Tsis muaj, tsis muaj, koj plhus tua koj yug. Koj na, tseem muab kuv lub txim kuv yuav tus rau hauv no teb kiag ntag puas yog? No na kuv teb xwb. Lawv ua haib dhau. Ces teb, khaum txog qhov ncauj ces noj xwb las. Mus ntxhiab yam zoo siab lawm yom. Koj siab me li cas? 43. Koj nyav tsawg kis lus? 39 40. Poj niam nyav poj maj ntawd tsis loj heev yam. Ntawd tau xav los koj sib ntsia qhov muag tos ne. Tub ki ntev ntsia. Yog li 3 moos yog. Tsis laij ua. Txheb, tom no pom koj tias na ej tus no, yog no sib txeeb tus no ej no. Zoo nkauj xoom khuas thiab tau nkawd sib txeeb. Koj puas cia li khiav mus tam sim no? Hais tsis koj, kuv yog tus xub tuaj na, pam kiag os. Koj twb yog tus xub tuaj li, yog tsis tas koj khiav mus. Hais koj, koj ua nyuj tuaj ua neeg tuaj. Koj twv kuv puas yog? Ua kiag ces zos zeb zos txog, ua tsis yog na. Tau. Aib tub qhia rau nkawd ua. Tus na ej. Tib plawg tau. Qhov no xav luag dhau. Na ej ces lug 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 muab nplab tas zoom ntua. Ib li hais ib los thiaj zoo saib os. Zos no ces zos zeb. Koj tais zos ces laib zos zeb. Yog txhob xav los ua qhov khav tag nrho ua kiag thaj na mas haj yam haj yam. Kuv mus tais tas li laiv. No zeb lub kaub ces qhaub rau. Niam, pw, nthi, txib, zuaj, paum. Ces paum no, ui, yog lawm, wb sib txeeb paum. Ob, peb. Niam, niam, pw, niam, pw, txib, kaub, paum. Ui, yog lawm. Laiv lus. Laib twg los hais tsis laib lus laiv. Niam, pw, txib, kaub, paum. Ui, yog lawm, wb tab tom sib txeeb paum. Ua li no xwb, ob tug txiv neeb yawg laus ib yam lawm. Yog leej twg zoo loj ces nws tau xwb. Koj xav tias kuv ntshai koj no, tsov, kuv twb tuaj los lawm na. Tus niag tsov xwb, koj puas paub na, dais kuv twb npuaj los lawm no. Koj puas paub na, kuv tus ntawm no na, phim nyuj vais, kuv twb mas phem poob plig los lawm na. Koj puas paub na, kuv tus ntawm no, phim nyuj vais, kuv twb mas phem poob plig los lawm na. Tsis yog, phim nyuj vais twb mas kuv phem poob plig lawm na. Nas Ej ces luag ntxhi. Koj paub kuv tsawg xwb, kuv na tsis zaj laug nyob rau lub pas dej tau, kuv twb muab tsuj tau tag tag lawm. Koj heev kawg yog muaj txuj yeej meem nthuav tuaj. Txhais lam hwb ntau os. Lawv vog ko. Tom no, ntawm pliab kiag no ntawd. Xav pom tau kawg, saib na. Saib zoo nkaus. Ua tso. Nyob nyuag li koj xwb, saib kuv lub na. Sab li ces luag cuag ntawd. Ces luag haib dhau yom. Nyob nyuag li koj xwb, saib kuv lub na. Pom pom. Lub ko taw mus saib qhov no. Mus li ko thiab. Ces zoo no mas pw raug pob mus ntsuav. Koj mas ces mus koj kam tham kuv los yog. Zoo koj xwb, kuv tus ntiv tes tsw qab ntiv xwb, luag qab ntxhi. Yog zoo li koj xwb na, kuv yuav cas ntshai na, rho ntiv tes tsw qab ntiv no ces ya lawm tau na. Koj kuv twb tsis xu ntiv tes tsw qab na, tshuav xwb koj pawv. Yog, yog, koj tus ntawm koj na, twb ntshai kuv rho ntiv tes thawj qab, kuv Tshuab no xwb twb ya lawm na. Nab Thom, ua li cas yuav hais lus saib tsis taus li, koj yog mab Nab Thom. Nab Xwm. Nab Xwm, koj yuav mag dav khawb los? Dav khawb. Nab Tshuaj kiag, dav khawb kiag, ces nws tib tsum nws. Nab Tshuaj kiag, dav khawb kiag. Nab Tshuaj kiag, tib tsum los, tib tsum los ces Nab Thom dav khawb kiag. Ub, teg no ces wb cov tsau kiag no ces thawm nyiam mas. Ej ces lus qab ntxhi, nyob ntses lawm los yus luag yus. Haib tas tas. Koj ntshe. Koj ntshe ntshe los lawm. Koj yam loj loj. Lawv maj rau lawv taw quav, quav tsawg lug. Koj xav mas ua kuv ntshav ntswg tom taw no, koj los yeej muaj zoo txuj kawg thiab yog. Yog li ntawd ces koj kuv wb ua phooj ywg es hluas nkauj ob leeg tham. Ua li kiag. Ces nej kuj tev kuv noj mas. Laib kawg. Tab sis mas nej tsis hlub kuv los? Hlub. Nws tev peb noj yom. Kuv li xub tev laib ntej no, no qab. Kuv li laib thiab, noj seb cia hlub qab dua. Tsis yog, tsis yog, kuv saib koj ib los koj noj tsis tau koj ntsaws tau lawm kuv thiaj de dua qhov ntawd. Ntshe koj ntsia tom no, ntsia tom laib tom no. Koj ntsais, kuv li laib thiab, noj seb leej twg hlub qab dua. Tsis noj. Noj ntxiv, noj ntxiv ces laib npawg noj, noj kuv lub me. Noj qab kawg, neb noj qab yav ces, li ntawd ces noj ntxiv, noj ntxiv, noj ntxiv ces neb pub ib leeg daig tso mus ntxheb tag ces laib npawg noj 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 ces koj pub seb no ces koj npawg noj thiab noj thiab. Ces mus ntawd mus ntxheb nkaus meej. Qab ces noj ntxiv. No ces muab cov txiv. Ua leej nqa txiv tuaj pub neb noj. No ces xiam kiag li. Tau kev koob los txog nej muab noj tas ne. Hais cas no tub? Laj Toog. Ua cas ho mus tsev? Mus tsev ces mus thiab los mas. Yog kawg los mas, koj kav tsij pais tsev. Thaij hauv tooj no yam mas muab tes. Koj hnov lawm pob? Twb ua phooj ywg noj txiv rov qab sib ntaus, rov qab. Ub, koj ntxhais. Pom Laj Toog, koj mus pab neeg zoo nraug thiab no ntxim hlub, yuav tsum mloog lus, koj kav tsij mus tsev los muab koj tuaj. Ntawd ces yog li ces kuv mus ua ntej lawm ces nej mam rov qab los na. Mloog lus. Es kuv mus tiag tiag ntag, mus tiag tiag li lawm. Koj ntxhais koj tsis cheem kuv ib los los?